Eastbound to Blair. À l'est vers Blair. Next station, Bayview. Connection to line 2. Prochaine station, Bayview. Correspondance vers la ligne 2. Bayview Station. Connection to line 2. Station Bayview. Correspondance vers la ligne 2. Doors opening. Ouverture des portes. 是宾馆，在陆军岛发了2张截图，就是据传说2个军人的那个宾馆的价钱什么都是写的上1万什么的，我就想说你这是什么意思呢？我就有点不爽，我就想说我可能要不够，我就不能去了。然后我现在还没好意思再群里回，我现在就是在假装我要去上班了，根本就没时间去。Eastbound to Blair. À l'est vers Blair. Next station, Pimsey. Prochaine station, Pimsey. Pimsey Station. Station Pimsey. Eastbound to Blair. À l'est vers Blair. 他没有给我，他加了2个一样的标，我刚寄了2个东西，但是说他其中有一个没有给我，我就有点着急。但是我去找他，我说你给我，但是我又说直接找不到什么的，你再去问问他。Next station, Lyon. Prochaine station, Lyon.
Station Lion. Doors Eastbound opening. Blair. Ouverture des portes. À l'est vers Blair. Doors closing. Fermeture des portes. Next station, Harlem. Prochaine station, Parlement. Parliament Station. 一般有订单号的 Station 很少会订 Parlement. 到，肯定会找得到。然后就是那天晚上， Eastbound 中午 Blair. 我说，然后就唱了 À l'est vers Blair. 就是特别困，然后喉咙也没有，我就直接就下放睡，然后不想换衣服，就当时那个裤子、衣服还有身上就被那个狗舔的，就全都是口水，然后天干了，但是我就不想往床上躺，我想着我第二天要早起，我就在沙发上睡了一会儿， Doors 然后他给我 closing. 发的那个视 Fermeture 频，我 des 没有 portes. 看到，就是就第二天我看到我也没有回，我向他回的那个是，我帮他带了一个甜面包，然后他说他吃。Next station, Rideau. Byward Market. Prochaine station, Rideau. Marché by. Rideau Station. Byward Market. Station Rideau. Marché by.